يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. تنزيل من الرحمن الرحيم. Къуръанах йоах Дала, ше доссадаьча, эггара везагӀа вола тӀехьара пайхамарга, эггара дезагӀа дола умматага, тӀехьарча умматага вайта вола, эггара дезагӀа дола доссадаь долаш дола Къуръанах лаьца, из Къуръан мишта да аьнна, из белгалдеш йоах Дала: تنزيل من الرحمن الرحيم. АллахӀагара доссадаь да из, йоах. АллахӀа Ӏодоссадаь китаб да из, йоах. Цхьаькха наха йоах Дала: كتاب فصلت آياته. Ший аяташ белгалдаь долаш дола Къуръан да из, йоах, китаб да из, йоах. قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Ӏарбий меттала Къуръан да из, ховча наха, уйла еш бола нах, хӀама кхетадеш бола нах, царна, цар Ӏамал ергйолаш, цар цунца иман дилларгдолаш, цар из деза дергдолаш, цар цо яхар кхоачашдергдолаш, цу Къуръана уж тӀехьабаза болаш, жай да из ховш болча наха, кхетадеш болча наха, уйла еш болча наха, йоах Дала. ТӀаккха Ӏаламнаха таӀриф даьд Къуръана, таӀриф — определение я из. Ну, в общем, кӀеззига разница, ну, массане яхар цхьаъ да-кх цар Къуръанах. Цар йоах: القرآن هو كلام الله. Къуръан АллахӀа къамаьл да, йоах. المنزل على محمد. Дала Мухьаммад пайхамара доссадаь. المتعبد بتلاوته. Ше Ӏодешарца Ӏибадат деш саго, Далла гӀулакх деш, из Къуръан Ӏодешар Ӏибадат да. Даже не только Ӏодешар, из ладувгӀар да. Даьла духьа Ӏохайна Къуръана ладувгӀар, даже Ӏа цо яхар, Ӏа цо фу йоах цо кхетадой. Маьл ба из, Ӏибадат да из. والمنقول إلينا بالتواتر. Мутаватир долаш вайга хьадена, передать даь. Мутаватир яхар да дукха цепочкаш. Сел дукха уж нах хилара, мискъал зарратал из Къуръан АллахӀагара хилар, из иштта хилар, цхьа хӀама хийца доацаш, е эшадаь доацаш, е ӀотӀатеха доацаш, из хилар шеко яц цунга. ХӀана сел дукха наха из передать даь. Мутаватир оал цунах. Мутаватир яхар да дуккхача наха, дуккха цу пайхамарга дӀатӀайохаш йола зӀанарашца, цепочкашца передать даь хӀама да из. Сел дукха уж нах болаш, цхьаккха шеко дега чу ца юсаш, что из иштта хилар, цунгахь хӀама тувладаь ца хилари, цунгахь саг гӀалат ваьнна ца хилари. المبدوء بسورة الفاتحة. Фатихьат суратаца дӀадоладеш, المختوم بسورة الناس, сурат قل أعوذ برب الناس яхаш дола суратаца йисте долаш. Иштта долаш Къуръан да АллахӀа вайга дайта, вай конституци я из. Эггара бусалба дина مصادر التشريع الإسلامي, основы шариатского законодательства, эггара йоккха йола основа я из. АллахӀа къамаьл да из. МаӀан АллахӀагара да цун. Цу чу доагӀаш дола дешаш, хьуруфаш, деррига АллахӀагара да из. АллахӀа хьадаь долаш дола къамаьл да из Къуръан. ТӀаккха цу Къуръанаца вай декхараш да. Цу Къуръанагахьа хьакъаш да вайна тӀехьа, декхараш да вайна тӀехьа, из вай кхоачашде дезаш. Цхьадар фарз Ӏайн да, цхьадар фарду кифая да, цхьадар хӀара сагагахьа хила дезаш дола декхар да, цхьадар общий уммата юкъе цхьаболчар хьаде дезаш да. Саго хьа ца деш, из кӀалдуте нагахьа санна массанена къа хургдолаш, фарду кифая оал цох. Фарду Ӏайн хӀара саго хьаде дезар да, фарду кифая цхьаболчар, уммата кхоачам хиллал болча наха хьадаьчул тӀехьагӀа юхе бисачарна тӀера къа ӀодоалашДа, къа дӀадоалаш да. Эггара хьалха вай Къуръанцара декхар малагӀа дар да аьлча, الإيمان به, Къуръанага иман дилар. Дега чу из АллахӀагара хилар. Деррига а Фатихьатагара хьавола, ван-Насагара Ӏочакхваллалца. Тхьовра вай ма аллара, мутаватир долаш дола цепочкашца передать даь. Цхьаккха шеко йоацаш шийгахь, цхьа алапагахь, цхьа алап ӀотӀатеха доацаш, цхьа алап эшадаь доацаш. Из шед долаш дола, тахан вайна довзаш дола Къуръан АллахӀагара из хилар. Дала йоах, цунга иман дилла деза саго. Къуръан АллахӀагара хилара иман дилла деза, цу чу АллахӀа хьа мел дувцаш дола хӀамага иман дилла деза. Дала йоах: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Уж иман дилла нах малаш ба уж аьлча, йоах Дала, хьога доссадаь долаш дола Къуръанага иман диллараш ба уж, Хьол хьалха дӀабаха болаш бола пайхамарашта доссадаьчунга иман диллараш ба уж. Къуръанага иман дилларе, хьалха дӀабаха пайхамарашта доссадаь жайнаш дий, Товрат дале, Инжил дале, Забур дале, ИбрахӀим пайхамара доссадаь сухьуфаш дале, моллагӀа кхы-кхы вӀалла вайна ца довзаш дола жайнаш дале, АллахӀа доссадаьлга, общем, Дала вайга хьаяхаш. Царга иман дилларе, Къуръанага иман дилларе къоастам фу ба аьлча, Къуръанага иман диллар على التفصيل, детально да. Цу Къуръан чу мел долаш дола хӀама, из хийца ца хиларе, из АллахӀа Ӏодоссадаьча беса хиларе, цу чу мел долаш дола хӀамага иман дилларе, из кхы хувца йиш йоацаш долга, цунна тӀехьа кхы цхьаккха дин доагӀаргдоацалга, цунах дин лацаре. Цу Къуръан чу АллахӀа хьа мел дувцаш дола хӀаманца. А хьалха дӀадаха долаш дола жайнашка иман диллар мишта да? Общем, уж АллахӀагара хилар да. То есть АллахӀа Товрат доссадаь хилар вай тешар да из, хӀана Дала хьайоах из. Цудухьа цхьа тахан Товрат да яхаш дола жай, из АллахӀа доссадаьд яха маӀан дац. Из хийцад, ну, кӀезига цхьа хӀама дица хургда, дукха мел дар хийцад. Цига ловш дар фуд? АллахӀа Муса пайхамара Товрат Ӏодоссадаь хилар. Цох иман дилла деза вай, хӀана? Дала хьайоах из Къуръан чу, ше доссадаьд аьнна. ТӀаккха Дала яхаш дола хӀама иман дилла ма дезий. АллахӀа Инжил Ӏийсайга доссадаь хилар. Забур Даудага доссадаь хилар. Иштта дий хьона кхы-кхы пайхамарашта Дала из доссадаь хилар. في الجملة, общем, цу хӀамага иман диллар да. А Къуръанага иман диллар массадола хӀамага, в частности, детально хӀара хӀамага иман диллар да. Тахан вайна довзаш дола Къуръан, цу Къуръан чу мел долаш дола хӀаманца. Къоастам из ба Къуръанага иман дилларе, хьалха дӀадаха жайнашка иман дилларе. Дала йоах, хьога доссадаь Къуръанага иман диллараш ба уж, хьол хьалха доссадаь долаш дола жайнашка иман диллараш ба уж, иман дилла нах. وبالآخرة هم يوقنون, къематденга дог тешаш бола нах ба уж, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала: ومن يكفر به فأولئك هم الكافرون. Цу Къуръанаца керастал даь волаш вола саг, уж нах кераста ба, йоах Дала. Къуръан къоабал ца даь волаш вола саг, из кафир ва, цунгахь, конечно, цхьаккха шеко яц. Е цунгахь шек волаш вола саг бусалба вац. Дала йоах цхьаькханахьа: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, آمنوا بالله ورسوله, АллахӀага иман дилла, Даьла Элчанга иман дилла, والكتاب الذي نزل على رسوله, Дала ший Элчан Мухьаммада доссадаь Къуръанага иман дилла, والكتاب الذي أنزل من قبل, Дала хьалха доссадаь долаш дола жайнашка иман дилла. أنزل е, نزل е, шиъ гӀазкхий Ӏоаьнначул тӀехьа глагол я уж, ханна дош оал цунах вай метта, гӀалгӀай метта. Глагол яхар фу яхар да? Цхьа действие указывать деш дош да из. نزل е, أنزل е. Разница, къоастам фу ба аьлча, أنزل да цкъа Ӏодоссадар, бӀарчча. А نزل да цу формас указывать ду, цун маӀан да للتكثير, цхьа хӀама дукха деш, дукха деш. ХӀана? ХӀана аьлча хьалха дӀадаха жайнаш АллахӀа разом цкъа Ӏодоссадеш хиннад. А Къуръан 38 шера совгӀа АллахӀа кӀезиг-кӀезига доссадаьд. Цудухьа из نزل яхаш дола фиӀл, из форма глагола, хӀама дукха деш да, цудухьа Къуръанах Дала نزل йоах, хӀана аьлча дукха из кӀезиг-кӀезига доссаш дий хьона, цкъа Ӏо ца доссаш, из 30 совгӀа шера из Ӏодессад Даьла, а вокха жайнах أنزل йоах, хӀана аьлча цкъа за один раз хӀара дар Ӏодоссача хана разом уж жайнаш Дала Ӏодоссадаьд. Из Ӏарбий метта Къуръана иӀжаз я из. Къуръана бесподобность, цун мотт чӀоагӀа хилар, из мо жай кхы саго къамаьл цхьаккха тайпара дувца лургдоацаш хилар, АллахӀа вызов яь хиннай цу Къуръанца. Эггара хьалха бӀарчча Къуръан аьннад, цул тӀехьа 10 сурат хьадоаладе аьннад, цхьа сурат хьадоаладе аьннад, е морг дар Дала. Цхьа сурат аьлча, сурат кхо аят долаш сурат ма дий, зӀамига إنا أعطيناك الكوثر. Из морг кхы меттел хьадоаладаьдац, хӀана аьлча цу Къуръана йола иӀжаз я из, цу Къуръана иӀжазах да ер, хӀанз е мо долаш дола къамаьл, е мо дола мисалаш. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Элчано иман диллад Дала шийна Ӏодоссадаь долаш дола Къуръанага. والمؤمنون, иман диллача наха иман диллад, йоах Дала. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Цу массане, Элчано а, цу Элчана тӀехьа баьнна болаш бола иман дилла нах, цун уммато а иман диллад, АллахӀага иман диллад, цун жайнашка иман диллад, цун малейкашка иман диллад, цун элчашка иман диллад. Жайнаш аьлча цу юкъе Къуръан чудоагӀа. Цудухьа цаӀ из да, иман диллар да Къуръанага. ШоллагӀдар تعظيم القرآن, Къуръан дезадар. Къуръан дезаде дезаш да из. Вай тахан, вай хьаькъало хьалоацаргдац цун дозал. ХӀана аьлча АллахӀа къамаьл яхар чӀоагӀа хӀама да. АллахӀа ший къамаьл да из Къуръан. Цудухьа кхы-кхы долаш дола зикраш дий, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, цу Къуръан чу доацаш дола хьадаьхка, масала, Къуръан чу даа доацаш, субхьаналлахӀ да ма дий, но цу чу даа доацаш дола кхы-кхы хьадаьхка азкарал дезагӀа лоархӀ Ӏаламнаха Къуръан, хӀана аьлча Къуръан зикр из да, зикр из да. Но ер Даьла къамаьл да, АллахӀа ший къамаьл да, цудухьа АллахӀа къамаьл деза де дезаш да из. Сий де деза цун, лархӀа дезаш да из. Лакхде, айде дезаш да из, боарам ха деза цун. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب, йоах Дала. Даьла шаӀираташ, АллахӀа знаменеш, Даьла дина белгалонаш, Къуръан эггара йоккха йола дина шаӀиратех, белгалонех белгало я из. Уж Даьла дина белгалонаш езъяь волаш вола саг, йоах Дала, فإنها من تقوى القلوب. Цу наьха, из езъеш болча наьха, цар дегаш Даьлах кхерарах да из, йоах. Даьлах кхераш дог долаш вола саго мара езъергьяц Даьла дина белгало. ХӀана аьлча цу Даьла дина шаӀират Ӏа езъеш ца хилча, значит, Даьла дин деза деш вац хьо. Даьла дина лерхӀам беш вац хьо. Хьо Даьла дина лерхӀам беш хьо ца хилча, АллахӀа лерхӀам беш вац хьо, хӀана аьлча АллахӀа дин да из. Дала дий хьона, е вай хьакхоллар, е дин, е халкъ хьакхоллар, цун смысл е дин да, е бахьанца кхеллад вай Дала. ХӀама а, укх дунен чу даьха-даьха, цӀенош даь, укх дунен чу долаш дола дегӀа безамаш хьаийца, укх чура дайна дӀадала аьнна кхелла дац вай. Даьла дин укх лаьтта Ӏооттаде аьнна, Даьла законаш укх лаьтта Ӏооттаде аьнна кхеллад вай АллахӀа. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адамий, жинний сайна гӀулакх де мара цхьан хӀаман духьа кхелла ма дац аз, йоах Дала. Сайна гӀулакх дар духьа кхеллад аз. А ер просто из второстепенно хӀама да ер, хӀана аьлча вахаш вола сага АллахӀо даар, малар, укх дунен чу хьанал пайда эцар АллахӀо хьаденнад вайна, ер средство мара яц, цель я, е АллахӀа дин вай оттадаре, Даьла дин вай кхоачашдаре, Даьла раьза вергволаш дола ахарата дин дий хьона вай кийчдаларе, вай вӀашта кийчо яре. ТӀаккха ши декхар из да. КхоалагӀа дола декхар, йоах Ӏаламнаха, التلاوة, Къуръан дешар да. Къуръан дешар. ТӀаккха Къуръан дешар хӀара сага парз Ӏайн дац, но общем уммата юкъе хила деза, хӀана аьлча деша ца дешаш хилча Къуръан дицденна дӀадада ма дий. Деша деза из, хьеха деза из. Цудухьа ший Къуръан дешар, из цу Къуръана декхарах декхар да. АллахӀа цу Къуръанагахь по отношению яхар да, к Къуръану вайна Ӏаддахка декхарах декхар да. Дала йоах: فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Шоай аьттув болаш дола Къуръан деша, йоах, шоай вӀаштӀехьдар деша, йоах Дала. ورتل القرآن ترتيلا. Къуръан тартилаца деша, йоах Дала. Тартил фуд? ХӀара алапа ший хьакъ дӀалуш, алап лартӀа хьадоаккхаш, цӀена хьадоаккхаш, ший вӀаштӀехьа долча беса саго. Низ ца кхоачар АллахӀа тӀадиллац, но шийна могаш беса тартилаца цӀена хӀара алапа доагӀаш дола хьакъ дӀа а луш, лартӀа цӀена Къуръан Ӏодешар да из. ТӀаккха Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله. Къуръан Ӏодешаргахь долаш дола маьл бувцаш дола хьадисаш дукха да чӀоагӀа, дерригаш хьоадаь варгвац. Но цу юкъе цаӀ-шиъ хьоадергда вай. Элчано йоах: من قرأ حرفا من كتاب الله. Даьла китабах цхьа алап дийша волаш вола саг, فله به حسنة. Цунах маьл хургба цунах, цхьа алап бахьанца. Цхьа алап Ӏодийша саг, цхьа дика даьргва из. والحسنة بعشر أمثالها. Цхьа дика даь волаш вола саг, 10 дика даьча санна АллахӀа дӀаязво. Как минимум да из, минимально. 10 дика. Цхьа дика даь саг, 10 дика санна язво. Хьажал, цхьа страница Къуръан дий, мел алап доагӀа цу тӀа. Цхьан мугӀара мел алап доагӀа. ТӀаккха цхьа алап дийшар цхьа дика даьргва, цхьа дика даьр эггара кӀезигагӀа 10 дика даьча санна АллахӀа дӀаязвеш. أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ألف لام ميم حرف، алиф лам мим яхаш хьалхашка доагӀаш сураташ дий вай, царех алап да яхац аз шоана, уж кхоъ цхьа алап да яхац аз шоана, йоах Элчано. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Алиф цхьа алап да шоана, лам цхьа алап да шоана, мим цхьа алап да шоана. Цудухьа ший Къуръан дешар езагӀа йола Ӏамал, Ӏамал я. Къуръан укх заман чухь деша сага ца хар сакхат да. Къа дац, къа да ала йиш яц. Вайна общем бусалба нахаца дешаш хилча, фарз кифая кхоачашдеш. Но эшам ба из. Къуръан хӀанз Ӏомаде дуккха моттигаш я, наькъаш да. Вешта хьехаш нах ба. ХӀара цӀагӀа атта цӀа хургдац Къуръан де, кӀезига динца бала болаш бола нах бий, цар цӀагӀа, особенно зӀамагӀа болча наха юкъе Къуръан деша ховш нах боацаш. Онлайн, дий хьона, урокаш я, вешта запись я урокаш я. ХӀанз массал услови хургьяц, иштта, дий хьона, Ӏа къоалам Ӏотӏахьекхачул тӀехьагӀа, Ӏа Ӏотӏахьекха дош Ӏа а дешаш, хьона разный тексташ Ӏа а дешаш, иштта, дий хьона, хьадаь, кийчдаь мусхьафаш, Къуръанаш да. Укх заман чухь Къуръан деша сага ца хар чӀоагӀа эшам болаш хӀама да. ЧӀоагӀа саг, дий хьона, украшать деш саг, дий хьона, хоза веш хӀама дац из. Эшам ба сага, недостаток я из, йоккха недостаток. Цудухьа Къуръан деша Ӏомале, Къуръан ца ховш вола саг вай яхац шуга, сара сага дийша нах хила беза. Ну, просто Ӏодеша Ӏомавалар саг, шийна вӀаштӀехьа доллача беса таджвид правилаш Ӏомаяь, Къуръан Ӏодеша Ӏомавалар цу сага дӀа воккхачул тӀехьагӀа. Воккхачул тӀехьагӀа, ший цӀагӀа вагӀаш, ший свободно, вӀалла воккха хила ца везаш, просто вай фу йоах, дӀа мукъа хилар цу хана хьатӀа ма доагӀий сага. ХӀара ший мукъа волаш йола ха, из Къуръан дешаш, цо ах ха нагахьа санна йой, цо ах ха цу хӀаман цо дӀайохийте, мел боккха маьл ба сага кхоачаш. Ӏаламнаха йоах, Даьла хьехаварал аттагӀа долаш, Даьла раьза ве йиш йолаш дола Ӏамал яц, йоах цо. ХӀана аьлча ахча дохка дезаш хӀама дац. ДегӀ кӀаьдде дезаш, болх бе безаш хӀама дац, е маьлхе латта везаш вац, е шийлача латта везаш вац. Просто хьай вагӀача метте баге ле яр мара, Даьла духьа хьайна маьл баккха аьнна нигат де. Баге сенца ле яр? Е Къуръанаца, е Элчангара хьадаьхка долаш дола азкарашца, зикрашца, уж мара кхы зикраш кхы дац. Бат бихье деннар хьааьнна аьнна, цул тӀехьагӀа цун дӀа Ӏовде, Ӏаде, Ӏовде, уж бух лехар, из дац зикр. Зикр да Къуръан да, Къуръан чухьи Элчан суннатагара хьадаьхка дола зикраш да. Тавкъифи да азкараш, тавкъифи яхар фу яхар да, Элчангара хьадаьхка да, шийгара саго хьакхолла йиш йолаш дац уж. Даьла хьехавар тавкъифи да. ТӀаккха Къуръан хувцар чӀоагӀа доккха къа да. Къуръан хувцар бе дац, Ӏа сурат хувце дац, Ӏа аят хувце дац, Ӏа дош хувце дац, Ӏа алап хувце дац. Нарочно. ДӀа ца ховш, гӀалат валар ше да. Цхьадола алап хьа ца оалалуш хул, цхьадола къамаш хул, ларт алап выговаривать ца де. Из ше да. ТӀаккха хьажа веза саг, къахьега хьажа веза. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Саго, дий хьона, Дала сага низ кхоачар мара тӀадалац. Но нарочно, луӀаме волаш, Къуръан, аз ер иштта дешаргдац, аз ер иштта дешаргда аьнна алар, Ӏаламнаха иджмаӀ яьй цу тӀехьа, из куфр хилар, Даьлаца керастал хилар. Цу юкъе, пхи кепиг юкъе дехкаш йола даджалаши, царга ладувгӀа дезаш дац. ХӀана аьлча вай дуккха нусусаш да, цитаташ я Ӏаламнаха хьаяхка. Деррига хьоадаь варгвац, несколько, кхо-йиъ сов хьайоалаергья вай шоана. Ал-Къади Ӏияд яхачо йоах. Къади Ӏияд дийшача наха вовзаш саг ва, боккхагӀа болча дийшача наха хинна саг ва. «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш долча ший жайна чу йоах цо. Элчан хьакъ, элчан декхараш вайна тӀехьа, уммата тӀехьа, уж хьадовзийташ дола шифа яхар дарба яхар да, дарба. Иштта цо названи я, цо иштта Ӏунван я, озаглавить даь жай да из. Цу тӀа йоах цо: أجمع المسلمون, Ӏаламнаха барт баьб, أن القرآن, Къуръан, في جميع أقطار الأرض, укх лаьтта бухьа мел йолаш йола йистонашка, во всех уголках земли, яхар да-кх из, хастагӀа аьлча, долаш дола бусалба наха Ӏодешаш дола Къуръан, المكتوبة في المصحف بأيدي المسلمين, бусалба наьха кулгашца мусхьафа чу Ӏояздаь, мусхьаф фу хой хьона, фу хой шоана, мусхьаф да из Къуръан Ӏояздаь бетта гарга оалий цунах, вай леладеш дола из, цох мусхьаф оал. Цу чу яздаьр Къуръан да, но из Къуръан яздаь долаш дола цу книгах мусхьаф оал. Цу мусхьафа чу Ӏояздаь, бусалба наьха кулгашца, مما جمعه الدفتان, цу Къуръани, цу мусхьафи шин даффа, ши бетта гарга цун ши обложка, дехьари, сехьари. Цу юкъе, цу шин даффата гулдаь дола, цу юкъе заключать, цу юкъе чудоагӀаш дола. То есть Къуръан да-кх из, шин даффата юкъе дагӀац, шин бетта гарга юкъе деций Къуръан. Цо гулдаь дола, цо чулаьца дола, من أول الحمد لله رب العالمين яхаш дола Фатихьат хьаволавенна, إلى آخر قل أعوذ برب الناس яхаш дола сурат Ӏойисте даллалца, из أنه كلام الله, из Даьла къамаьл хилар, цу хӀаман тӀа барт баьб иман дилла нах. ووحيه المنزل على نبيه محمد, Дала ший пайхамар Мухьаммада доссадаь вахьи из хилар, вахьи яхар да ниспослание. Цунга иман диллад, барт баьб, иджмаӀ яьй, единогласие бусалба наьха цу хӀаман тӀа. وأن جميع ما فيه حق, цу чу мел долаш дола хӀама бакъдолга, цу хӀаман тӀа барт баьб иман дилла нах. وأن من نقص منه حرفا, цунах цхьа алап эшадаь волаш вола саг, قاصدا لذلك, намеренно, Вицвалар дац укхаза ловш дар. ГӀалат валар дац укхаза ловш. Мотт хьалха эккхар дац. Намеренно, преднамеренно. Из Къуръан чу из алап долга ховш яхьа эшадаьд аз. Цу тӀера дӀадаьккхад аз. أو بدله بحرف آخر, или же цхьа алап кхыча алапах цо хувцае нагахьа санна, эшадар яхар да вообще дӀадаккхар. Хувцар яхар да цаӀ дӀадаьккха, цун когаметта Къуръан чу доацаш дола алап Ӏочуоттар. Ӏочуоттадар яздар хинна Ӏетта шоана. Цхьаболчар йоах, яздар хилча хургда из, дӀаоалаш хилча дац. Из эггара йоккха джахӀил я из къамаьл деш вола саг, бийша саг, ва ала йиш йолаш саг ва, эхь да из къамаьл хьадар. ХӀана аьлча Къуръан дӀаяздер Къуръан да, Ӏодешар Къуръан да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къуръан яздаь Ӏомадаьд. Элча язде, деша ховш мича хиннав? Жабраил малейкаца Ӏодешаш, цо ший уйлача, ший, фу оал, дегача хьаькъалача Ӏомадаь ма дий из, цу чу чулаьца ма дий Къуръан. Цул тӀехьагӀа Элчано диктовать деш яздаь ма мичад. Из дӀаяздар-м средство ма мичай. Вешта из основа, из Къуръан, из Ӏомадеш дола Къуръан, ешаш дола Къуръан, основа из ма йий, дӀаяздар средство ма мичай. Цудухьа бе дац, дӀаяздар Къуръан да, дагахьа вайна ховш дар Къуръан да, меттаца вай Ӏодешар Къуръан да. Лавхьул-Махьфуз чу АллахӀа дӀаяздаь латтар Къуръан да. Цудухьа Ӏодешаргахьа хувце, дӀаяздаргахьа хувце, разница яц, цаӀ да из. Деррига из разница яхар эгӀаваь саг ва керта вӀаштӀехьадоацаш. ТӀаккха أو زاد فيه حرفا, е цу алапа, дий хьона, совдаьккха волаш вола саг. مما لم يشتمل عليه المصحف, Къуръано чулаьца доацаш дола, цу мусхьафа чу юкъе доацаш дола алап совдаьккхар. الذي وقع الإجماع عليه, шийна тӀехьа уммато барт баь долаш дола мусхьаф дий Къуръан, цу чу доацаш дола алап намеренно Ӏотехар. أو بدل, тӀаккха, وأجمع على أنه ليس من القرآن, из алап, из Ӏотеха долаш дола, из Ӏочуоттадаь алап, дешаргахьа мара дийце бе дац шоана, Ӏа дешаргахьа из дале. Къуръанах из доацилга уммато барт баь нагахьа санна из алап дале, عامدا لكل هذا, из мел дола хӀама нарочно цо из, преднамеренно, ховш яхь яхар да из. ГӀалгӀай Ӏаьдала аьнначул тӀехьагӀа. Ховш яхь цо из хьадой, уммато барт баьб йоах Къади Ӏияда. أنه كافر, из саг кафир хилар. Кафир яхар кераста саг яхар да. Бусалба вац, вероотступник ва из. قال النووي, имам Нававийс йоах: التبيان في آداب حملة القرآن яхаш дола жай да имам Нававийчун цӀи хеза, довзаш жай да, цу тӀа йоах цо из, رحمه الله, Дала къахетам болба царна. أجمع المسلمون, Ӏаламнах, то есть бусалба нах, уммато барт баьб, иджмаӀ. Мичай цига иджмаӀ яхаш, багӀий цхьаболаш бола даджалаш, хьал иджмаӀ ераш я укх Ӏаламнаха передавать деш. على وجوب تعظيم القرآن العزيز, деза хинна долаш дола Къуръан, из деза де дезаш хилара, из лархӀа дезаш хилара, على الإطلاق, абсолютно. То есть масса долча оагӀорахьа, во всех смыслах этого слова деза де дезаш да из, из яхар да из على الإطلاق. وتنزيهه, из цӀена де дезаш хилар, цун тоам мел боацаш долча хӀамах, цу Къуръана боарам эша мел беш долча хӀаманах. وصيانته, из лораде дезаш хиларах. Барт баьб уммато. وأجمعوا, цар уммато барт баьб, على أن من جحد منه حرفا, цу Къуръанах цхьа алап инкарло яь саг, инкарло яьрг хул-кх из, Ӏа Дала Ӏодоссадаьр, Дала хьона хьадайтар ер хилча, аз иштта дешаргдац из аьлча, инкарло яр ма мичад, аз инкарло ю укхунна аьнна дош ала дезаш дац цига. Хьай хьалаца ю Ӏа инкарло. Ӏа леладеш дола хӀамано хьахайт хьо цунна инкарло еш ва, инкарло еш веце, хӀана дешац Ӏа из, Дала из Ӏодоссадаьча беса, Ӏа хӀана дешац Ӏа из? Цунах цхьа алап инкарло яь волаш вола саг, مما أجمع عليه, уммато барт баь долаш дола алапах. Цхьа йо да къирааташта юкъе разногласеш я. Ну, цхьа алап юкъе долаш, из дувцац вай. Уммато барт баь из алап Къуръанах хилар. Йолаш йола, иштта долаш дола алап, цунна инкарло яь саг, أو زاد حرفا ممن لم يقرأ أحد, цхьанна умматах саго къираатах, довзаш дола, мутаватир дола къираатах дийша доацаш, цхьанна саго дийша доацаш дола алап совдаьккхар, وهو عالم بذلك, шийна ховш яхьа, ховш яхьа да-кх из, даггара дӀаяххаш яхьа, валлахӀи, Ӏарбий меттала доацаш дола алап да ер, аьнна Ӏа дӀааьлча, аз иштта мара дешаргдац аьлча, ховш яхьа деций из? فهو كافر, из саг кафир ва, йоах имам Нававийс. Нававийс التبيان في آداب حملة القرآن. Цу чу йоах цо. Абу Ӏусман ибн аль-Хьаддад яхаш саг ва. Малики мазхӀаба хинна дийша саг ва ер, Сухьнун яхаш, да, Навави морги цар мазхӀаба воккхагӀа ва дийшача наха, цу Сухьнунца лийнна саг ва из. БоккхагӀа бола маликитех саг ва из. Цо йоах: جميع من ينتحل التوحيد. جميع من ينتحل التوحيد. Из Даьла цаӀ вар, цунах дин лаьца мел волаш вола саг, Даьла тавхьидах дин даь мел волаш вола саг, Даьла тавхьидах дин даь вай дерригаш да, вай цох дин даь деце, вай бусалба дац. Даьла тавхьидах дин мел даь нах, متفقون, барт ба, على أن الجحد بحرف من القرآن, Къуръанах цхьа алап инкарло яр, كفر, из керастал дар. Ибн Къудама ал-Макъдиси яхаш саг ва, хьанбали ва ер, ал-МугӀни яхаш дола, да, вай махьаллаш морги цар мазхӀаба известный жай да из. Цу МугӀни автор ва из. Хьанбали эггара цӀихеза, боккхагӀа бола, поздний болаш бола факъихӀех факъихӀ ва из. Цо йоах: لا خلاف بين المسلمين, бусалба наха юкъе разногласи яц, في أن من جحد من القرآن سورة, Къуръанах цхьан сурата инкарло яь вола саг, أو آية, цхьан аята инкарло яь волаш вола саг, أو كلمة, цхьан дешийна инкарло яь, أو حرفا, цхьан алапа, буква инкарло яь саг, متفقا عليه, единогласно Къуръан чу долаш дола алап, долаш дола дош, разногласи уммато из хилар барт баь, على أنه كافر, из саг кафир хилар, цу хӀаман тӀа бусалба наха барт баь ба йоах Ибн Къудама ал-Макъдиси. Ибн Хьазма йоах, مراتب الإجماع яха жай да Ибн Хьазма. Цу тӀа йоах цо ер: اتفق العلماء, Ӏаламнаха барт баьб, иджмаӀ, единогласие, консенсус, أن كل ما في القرآن, Къуръан чу мел долаш дола хӀама, حق, бакъдолга. وأن من زاد فيه حرفا, цу чу цхьа алап совдаьккхар, من غير القراءات المروية, тахан бусалба наха хьадийца, передать даь йолаш йолча къирааташи, чтенеши, уж йоацаш, المحفوظة, уммато хьаӀомаяь, то есть хӀанз хетарг ма дий, разногласи Элчангара денз хьайоагӀа цхьацца долаш дола маӀан хувцаш хӀама дац цар. ТӀаккха къирааташ оал, ворхӀ алап тӀехьа доссадаьд Къуръан оалаш хеза хургда ма дий шоана. КӀеззига, например, «مالك يوم الدين» аьнна деший вай, цхьаболчар «ملك يوم الدين» аьнна деш. Из Элчангара хьаденад из. АллахӀа иштта Ӏодоссадаьд из. ХӀана? Уммата аьттув яр духьа даьд из Дала. Из дац укхаза дувцар фуд, единогласно. ХӀана, масала, «مالك يوم الدين» аьнна мим цига долга уммато барт баьбий, лам долга уммато барт баьбий, каф цу юкъе долга барт баьбий, баьб. Там «ملك يوم الدين» Ӏодешар нийсва, «مالك يوم الدين» Ӏодешар нийсва, уж къирааташ да хьадаьхка, виды чтения я уж. Вай дувцар да уммато барт баь долаш дола хӀама да. Цудухьа йоах Ибн Хьазмас: вайна довзаш дола къирааташ доацаш, المنقولة نقل الكافة, общий бусалба наха барт баь, передать даь долаш дола, хьадена дола къирааташ доацаш, кхы-кхы цунах алап совдаьккха волаш вола саг, أو نقص حرفا, е кхы-кхы алап эшадаь волаш вола саг, совдаккхар да алап Ӏотохар, эшадар да юкъера хьадаккхар, хувцар да цхьа алап хьадаьккха, цун когамера кхы-кхы дӀа Ӏооттар. Яздаь хьа из дале, Ӏодешаргахьа хьа из дале, бе дац. أو بدل منه حرفا, цхьа алап хийца волаш вола саг, مكان حرف, кхы-кхы алапа когамера. وقد قامت عليه الحجة, шийна тӀехьа далил этта доллашехь, хьаэна доллашехь, из Къуръанах доацилга ховшехь шийна. Ца ховш хилча, АллахӀа ца ховчоа гешт деш ва. Цилица цхьадола хӀама хатта деза, цу хаттара кӀоадало е тарлу саго, Дала из хатта тарлу, но вай дувцар фуд, из керастал ца хилар да. Ца ховш дар, لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, Везан Даьла, тхо Ӏазапаца ма лацалахь, тхо дицлой, тхо гӀалат доале, аьнна, уж аяташ Элчано Ӏодийцача хана, АллахӀа хӀара из аят Элчано Ӏа мел дешача хана, قد فعلت, аз хьадаьд хьона из. Аз жоп деннад хьона, лоацаргдац аз шо Ӏазапаца. Шо нагахьа санна дицденна оаш хӀама да, аз Ӏазап лургдац шоана. Ца ховш гӀалат даьнна хӀама да, аз Ӏазап лургдац шоана. Хьалха дӀабаха умматаш санна хало тӀа ма йиллалаш тхона, юларгьяц аз, АллахӀа хьааьннад. Ца ховш дар дац укхаза дувцар. Намеренно, ховшехь. Из йоах укхо. Хьужжат шийна тӀехьа довод этта йоллашехь. أنه من القرآن, из Къуръанах долга. فتمادى متعمدا. ХӀаьта, и тем не менее, ший хӀаман тӀехьа из дӀалатте, متعمدا لكل ذلك, преднамеренно, из мел долаш дола хӀама ха а ховш, عالما أنه بخلاف ما فعل, Ше хьадаьча беса доацаш, кхыча беса из долга, то есть ше Ӏодешача беса из Къуръан Дала иштта из Ӏодоссадаь доацилга ховшшехь, цо из хӀама цхьа алап Ӏотохе, цхьа алап Ӏодоаккхе, цхьа алап хувце, فإنه كافر, йоах Ибн Хьазмас, уммато барт баьб из саг кафир хилар. Кхы фу деза, кхы дукха иджмаӀаш, мел я мо нусусаш, Ӏаламнаьха цитаташ мел дукха я. Хорошо. А хьарам ма дац из. Масала, цхьабола джахӀилаш. Дика да, хьарам дий из, да. Хьарам дац из оале, тӀаккха уже из яхаш вола саг ше ма вий кераста тӀаккха. Хьарам ма дац из аьнна нагахьа санна оале, хьажал, имам Нававес йоах Минхьаджагахь. Да, асбабу ридда, дина чура аравоалаш дола саг, с причиной вероотступничества. Из хьаювцача метте йоах имам Нававес: فمن نفى الصانع, АллахӀ Даьла хилар инкарло яь саг, Даьла вац аьннар. أو الرسل, е элчашта инкарло яь, Дала элчий байта бац аьннар. Е из цох дог тийшар. Вал хьа ца оале. أو كذب رسولا, е элча харцваьр, цхьа элча харцваьр. Дала, например, Муса вайтав, аз Къуръан чу хьайоах, Ӏа йоах, вайтавац. Ӏийса вай, Ӏа йоах, вайтавац. Тем более вай элча дий хьона, хӀаьта, хӀана аьлча вай элча просто иман дилларал совгӀа, цу элчан тӀехьа ваза везаш, цун тӀехьа, цун сунната тӀехьа ваза везаш, юхе мел дисса дола хьалха дӀадаха шариӀаташ Дала цунца аннулировать даь, цун шариӀат къемат шу даллалца юхе дусаргдола вай пайхамара шариӀат, цун дар мара кхы шариӀат Дала къоабалдергдоацаш вайта элча ма вий, тем более Мухьаммад харцваьр. أو حلل محرما, е بالإجماع, единогласно хьарам долаш дола хӀама хьанал даь саг. Масала, كالزنا, масала, зина да. Зина хьарам дий? Да. Зина хьарам дац яхаш вӀалла мазхӀаб дий вай? Дац. Саго йоах, зина хьанал да. Сона хьанал да-кх из, йоах. Кхетий? وعكسه, и наоборот. Дала хьанал даь хӀама хьарам даьр. Хий малар, масала, хьанал дий? Да, масала. Е сок малар хьанал дий, вохав ца веш йола хӀама. Е наджис йоацаш, цӀена йолаш. Сона хьарам я-кх из, йоах саго. Аз сайна хьарам яь. Сайна хьарам яь яхар, со цох юхакхийттав аьнна цо лой, из дац аз яхар. Аз убеждённо сайна хьарам яь из, йоах цо. Из аз малча сона цох къа хургдолаш. Из яхар да из, Дала хьанал даьр хьарам дар, Дала хьарам даьр хьанал дар. Из даь волаш вола саг, أو نفى وجوب مجمع عليه, или единогласно уммато барт баь долаш дола хӀама важиб да аьнна, обязательно да аьнна. Дац из важиб аьннар. Кхетий хьо? Масала, ламаз де важиб дий? Да. Дац важиб, дӀахийле саго оал-кх. Дег чу хьа дог цӀена хилча, ламаз де дац аьнна хӀама дац оал-кх. Ирджаъ я из. Из саг кераста ва, кафир ва из. Из волча цу Ӏакъидат тӀехьа волаш, из саг лай, цун дакъа ламаз де мегаргдац, е из бусалба наьха кашамашка дӀаволла мегаргвац, е цун дуӀа де мегаргдац. أو عكسه, или наоборот, Дала единогласно парз даь доацаш дола хӀама парз да аьнна саго оале. Парз, цхьан саго, цхьан мазхӀаба парз даь, единогласно иджмаӀ я уммата, из хӀама парз ца хилар, Ӏа йоах парз да из. Кхетий хьо? أو عزم على الكفر غدا, или кхоана керастал дергда-кх ше аьннад цхьанне. Кхоана керастал дергда, дина чура араваргва со аьнна, настроиться даьд. أو تردد فيه, или же шек ваьннав, Даьллахь, фу дар хьо, дича, ца дича керастал фу дар хьо аз аьнна шек ваьннав. Из хӀама даь волаш вола саг, йоах имам Нававес, كفر, цу саго даьр керастал да. Хьажал, укх хьадис, укх цу ди къамаьлагахь йоах цо. Единогласно хьарам даь хӀама хьанал дар, йоах цо. АллахӀа, Дала Ӏодоссадаь Къуръан, АллахӀа Ӏодоссадаьча беса из Ӏодеша дезаш хилар, из алап хувцар хьарам да, масала, яхе, ала дезий, эггара кӀезигагӀа ала, дам керастал ма дий из. Но хьарам да хӀаьта, цу тӀа хӀаьта саца везий саг. Мел воккха джахӀил вале, мел йоккха невежда яле, цу тӀа саца везий? Веза. А Дала хьарам даьр, йоах укх саго, сона, аз ер иштта дешаргда, аз ер пу ма аргдац, йоах, масала. Или моллагӀа кхы-кхы алап, йоах. ТӀаккха Дала хьарам даьр хьанал дар дий из? Да. Керастал дий из тӀаккха? ХӀаьта-вета керастал чура арадоалаш, аравоалаш вац цу сага хьал иштта да. ШоллагӀа кхоалагӀдар да, е Къуръан Даьла вахьи дий да, вахьи элчана мара даьдий? ТӀаккха саго нагахьа санна, е алап сона дӀа, сога дӀа, кхычо иштта аьннад из, са шайхо сога иштта даьннад из аьнна саго оале, значит, Дала вай элчанга мара денна дайта доацаш дола вахьи, кхы-кхы хьайна вахьийна никъ бий Ӏа хьаийцар, дин дий Ӏа хьаийцар кхыча сага тӀагӀолла. Из дий керастал тӀаккха. Керастал цаӀ хинна ца Ӏеш, цаӀ шоллагӀчоа тӀадагӀаш дий, мутаракиб долаш дий, керасталаш да уж, хӀанз тахан цу хӀаман тӀехьа саг хилар. Из вай кхы цох хоза хеташ а, дог кхоардеш а, футтаре еш а дувцаш дац. Из вай да дог лазаш, наха дог лазаш. Ше бусалба хеташ вола саг жожагӀате дӀачуводаш вола, наькъа дӀатӀаваьнна саг дӀаводаш хилча, ва саг, дӀакхета дий хьона. Хьо керастал тӀехьа ва хьо, Даьла китаб хийца, аз иштта ма дешаргда, инкарло еш ва хьо АллахӀа, Даьла Элчан, Далла инкарло еш ва хьо аьнна, саг нах цу жожагӀатен чубодаш бола наькъа тӀара нах хьабахарга мара дац тахан. Из дӀадувцаш вола сага хӀама. Футтаре яр дац сага. Е цхьа Ӏоттар яр дац, Даьла дин да ер, дӀаала дезаш да ер, дӀадовзийта дезаш да ер. فمن شاء فليكفر. Шийна ловчо керастал дергда, ومن شاء فليؤمن. Шийна ловчо иман дилларгда. Шийна ловчо хьаэцаргда, хьаийцар даькъала ва. Шийна ловр керастал дергда, цо шийна мара зе дергдац. Хьанна ду цо? Шийна ду-кх цо зе. ЖожагӀате вага везар цунна хьалхара. Кхывар мича ва, из шийна вийна. Из дӀадаьлар. ТӀаккха تدبر آيات القرآن. Къуръан аяташта уйла е еза. МаӀан ховш вола саг вий, уйла е. Мишта да аьлча, Къуръан Ӏа уйла еш деший, маьл дукхагӀа ба хьона. Дала йоах: أفلا يتدبرون القرآن, Къуръана уйла еций цар, йоах. أم على قلوب أقفالها, е цар дегашта чӀегаш дохк цар, йоах, дегашта чӀега теха дӀакхелла да цар, уйла хӀана ец вай? Бусалба саг уйла е еза Къуръана. Даже хьо цун маӀан, хьона хьайна хьо дийша волаш, хьона маӀан ца хой, цхьанне хьона маӀан фуд цун хьааьлча, деррига Къуръан ма хилда из. Цхьацца долаш дола аяташ хилда из, е тешаме йолаш йола цун тафсир Ӏодешаш, гӀалгӀай меттала Ӏодешаш, е гӀазкхий меттала перевод тешаме йолаш Ӏоешийла Ӏа из. Хьона цун маӀан хайча, уйла е езаш да Къуръан. ЦаӀ из да, шоллагӀа, хӀара саго уйла ца е, уммата юкъе цу Къуръанах уйла еш бола нах хила беза. ХӀана? ХӀана цу уйла еш вола саго цу Къуръанах маӀанаш хьадоах. Цу Къуръанах ахькамаш хьакхетаду, иштта даь деций тхьовра Ӏаламнаха истинбат, цу Къуръанах маӀанаш хьадоахача хана уйла еш даьха ма дий уж хьа. Цудухьа общий бусалба наха юкъе хила дезаш дола хӀама да, а так, хӀара сага Къуръан Ӏодешача хана ше яхаш дола хӀама уйла еш, уйла тӀалоатташ цо Ӏодеше, маьл дукхагӀа ба, чем просто так из Ӏодешар. Дала йоах: كتاب أنزلناه إليك, оаха хьога доссадаь жай да ер, مبارك, беркате, ليدبروا آياته, цун аяташта уйла ергйолаш бусалба нах, وليتذكر أولو الألباب, хьаькъален дай, цар хьехам йилху болаш, хьаькъал болаш бола нах бий, хьехам хьаэца болаш цар, йоах цу Къуръан. Имам Тирмизес дийца хьадисагахь йоах, Зурара ибн Авфа яхаш табиӀинах саг хиннав, из цхьан дийнахьа ламаза имамал эттав из. Зурара ибн Авфа вовзаш саг ва, табиӀи, известный, один из великих табиӀин. Ламаза эттав из, имамал де эттав из. ТӀаккха Ӏуйра ламаза. فإذا نقر في الناقور. ХӀа, ер аяташ Ӏодийшад цо. Суратул Муддассир. فإذا نقر في الناقور. Зурма чу фу аьлча, Исрафил малайко. فذلك يومئذ يوم عسير. Хала ди ма да шоана из, аьнна, из ди, из къематди, Исрафила зурма аргдола ди. Хала ди ма да шоана из яхаш долча цу тӀа из Ӏокхаьчача, خر ميتا, цига чу ди, сел чӀоагӀа Даьлах кхеравалар чудесса, цига дог саца веннав из, ламаза лоацача венна Ӏовежав из. قال Бахзу йоах, Бахз ибн Хьаким, ер табиӀинах саг ва, цу Зураратах хьадисаш дийца ва ер, Зурара. Цепочки, у Бахзу, у Зураратах, цу Зурарата пайхамара асхьабашкара, цар пайхамарагара дийца хьадисаш да. Бахзас йоах: فكنت فيمن حمله, цун дакъа кашамаш дӀадихьача нахах цаӀ со вар, йоах. Цун дакъа ийца дӀабахача нахах, цун дакъа гиделла дӀабахача нахах цаӀ со вар, йоах. Иштта хиннаб уж уйла яр. Просто уйла яр, уйла яро хийле саг леш, солчо, дог даьтта лей саг, дий хьона, кхеравенна солчо, Даьлах кхеравенна. Из хӀама хьал хиннад цар. الحفظ, Къуръан Ӏомаде деза. Элчано йоах, кӀезига хайна, кӀезига хайна сага Къуръан, кӀезига сураташ, зӀамагӀа дола сураташ хайна, дагахьа Къуръана хӀама, сага хӀама ца хар эхь да. Элчано йоах: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Къуръанах хӀама ший дега чу, ший кера чу доацаш вола саг, имеется в виду, Къуръанах хӀама дагахьа ца ховш вола саг, كالبيت الخرب, дӀа нах чу ца бахаш, даьсса цӀа хуле. Вахар дац цу чу, там нет жизни. Денна цӀа да-кх из, просто хьадаь цӀа да, цу чу хӀама дац цхьаккха, йӀовхал яц цу чу, вахар дац цу чу. Из мо, из цӀа морг да, йоах цо, Къуръан чу доацаш бола кер, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллахь ибн Ӏамра йоах, ибн аль-Ӏас. Пайхамаро аьлар, йоах: يقال لصاحب القرآن, Къуръан дагахьа хайна сагага аргда, йоах, деррига хайна, цхьадар хайна: اقرأ, Ӏодеша, къематдийнахьа да шоана. Ялсмале дӀачуваккхий саг, Ӏодеша. وارتق, хьалъайла, возвышаться ца де. ورتل, из тартил де, тартил тхьовра вай ма аллара, Къуръана ший хьукъукъаш теркал деш, цӀена деша дезача беса. Ну, шийна из дӀа ма кхаччара, иштта Ӏодеша. كما كنت ترتل في الدنيا. Дунен чу Ӏайха дешаш хиннача беса. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. Эггара хьо соцаргволаш вола, ялсмале хьо соцаргволаш дола дарж, Ӏа тӀеххьара Ӏодеша дола аят хьо дӀакхаьчача метте цига дарж соцаргда хьа. Ӏаламнаха чӀоагӀа йолаш йола мнени я, укхаза ловш вар именно дегахьа ховш вар. Дегахьа дукха Къуръан ховш хилча, дукха Ӏодеший Ӏа из? Дукха Ӏа из Ӏо мел дешше, эггара водаш латт хьо урагӀ, хьалводаш латт хьо. Ялсмален даржаш чӀоагӀа дукха да. Духхьал шахӀидаш бий гӀазот, гӀазот байна нах. Цар да 100 дарж, 100 степени цар. ХӀара шин даржа юкъе сигален, лаьттан масса йоккха юкъ йолаш. Духхьал шахӀидашта. А кхы уммат мел дукха даржаш да цу ялсмале, степеняш да цу ялсмале, лагӀаш да цига, ший АллахӀ ше воацар, сая варгвоацаш. Укх сагага оал, Ӏодеша оал Къуръан. Укх Ӏо мел дешача хана водаш латт кхы. А ракета космосе хьалъяхийта. Ер сацача тӀаккха ший Къуръан, дагахьа ховш дола Къуръан дийша ваьллинге, цига соцаргвий ер? Цигача хьа дарж да хьона, цига соцаргва хьо. Хьа степень из я хьона, аьнна, аргда цунга. ТӀаккха Элчано йоах цхьан хьадисагахь: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة. Къуръан ха а ховш, из Къуръан шарра Ӏодеша ховш, дагахьа ховш, из дешаш волаш вола саг, цун куц, цун дарж яхар да-кх из. مع السفرة الكرام البررة. ДӀа АллахӀа вахьи дӀаяздеш дола писараш да-кх уж, хӀама яздеш дола малейкаш дий, الكرام, сий долаш дола, البررة, дика дола, АллахӀа хьалхашка дика долаш дола, сий долаш дола, вахьи дӀаяздеш дола уж писараш. Элчано йоах, ший сигала хьалваьккха хай, сигала ура вига вий пайхамар. Цар дӀа каьхата тӀа иштта хьо ручка ӀотӀахьекха волавалча цхьа шорах хулий цун. Цу малейкаша цар яздеш дола тептаре из вахьи, цар яздеш дола, Даьла амранца цар цу яздеш дола хӀама тата хьахозар цунна, йоах Элчано. Тата шорах хьахозар цунна, йоах. Цу малейкашца кхугу из, йоах. ومثل الذي يقرأه وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. Цу денз из Къуръан цунца шаьра воацаш, хала долаш из деша, вӀаштӀехьадаллалца хӀаьта а, дут ца дуташ, цу Къуръан чам болаш, даггара къахьега цо, вокхунна атта удаваться ду, укхунна хала да из. Шийна хала доллашехь, дий хьона, шийна хало еш Ӏодеш укх саго, шийна из дӀакхоачаш беса. Цун куц, йоах Элчано, فله أجران, ши маьл хургба цунна, двойной награда хургья цунна. Из фу яхар да, сагота воацаш Къуръан харцахьа Ӏодеша маӀан дац цун. Хьайна могаш беса Ӏодеша хьажа, ну, цхьавола саг хул, хьа вӀаштӀехьа ца доагӀа, Ӏум ца луш хул. Шийна хала доллашехь деша цо из. Укх сага двойной награда хургья, йоах пайхамара. Цудухьа Къуръан дагахьа хар фарду кифая да. Цхьаболча бусалба наха юкъе Къуръан дагахьа ховш нах хила беза, чтобы уммата юкъе Къуръан дӀадаргдоацаш. ДӀа Мусайламатул Каззаб яхаш, лжепророк хиннавий, пайхамар ва со яхаш, лелаш саг хиннав. Цунца цхьана асхьабаш латаб, бохабаь из вийнав, из цун тӀехьара нах боабаьб. Цу юкъе 700 сахьаби, 700 сподвижник веннав цига. ЧӀоагӀа дукха адам да цига бусалба нах. Цу юкъера 70 совгӀа Къуръан дагахьа ховш нах байна цига. ТӀаккха Ӏумара из аьннад Абу Бакрага. А Къуръан, цул хьалха Къуръан мишта хиннад аьлча, Къуръан дӀа разный метта яздаь хиннад, каьхата тӀа, хӀанз санна условия хиннаяц, каьхат паргӀато хиннаяц, нахьара тӀа, кхера тӀа, дахча тӀа, гаьна тӀа, листокаш тӀа, иштта яздаь хиннад цар, из дагахьа ховш хиннад. Цудухьа ма яхий вай, дагахьа ховр основа из я, царна дагахьа ховш хиннад, Элчан дагахьа ховш хиннад, пайхамар язде ховш хиннавац, деша ховш хиннавац. ТӀаккха Ӏумар, дий хьона, Абу Бакр волча хьа а вена, 70 саг веннав вай, аьннад, Къуръан дагахьа ховш. Укх сахьате, аьннад, дехьа висараш дӀабоале, Къуръан довр кхерам ба, дӀадалар кхерам ба вайна юкъера, кӀезига даьнна. Цхьан метте гулде дезар вай из. Абу Бакр аьннад, средство мара ма яций из, василат мара яц из. Къуръан ше ӀотӀатохаш дац, Ӏодоаккхашдац. Разный метте яздаь долаш да. Просто цхьан метте вӀашагӀдолл вай из, аьннад. Из мо дола хӀама мегаш да из. БидӀат дац из, керда хӀама арадаккхар дац из, средство мара яц из. ХӀаьта а из Элчано даь доацаш дола хӀамах сел чӀоагӀа шоай юхаозалуш къехкаш хиннадаь Абу Бакр из, Элчано цу даь доацаш дола хӀама мишта де ях Ӏа сога, аьннад, йоах. ТӀаккха Ӏумара из чӀоагӀа из дар аз цунна, йоах, объяснять дар аз цунна, ала, иштта ма де, иштта ма де. Юххера Дала дог хьадийлар цунна, йоах. Хайрца, бокъонца, убеждённо цо яхар нийсдолга. Цул тӀехьа Зайд ибн Сабит яхаш пайхамара асхьабех саг хиннав. ТӀехьа иман дилла къонах хиннача, молодойчарех хинна саг ва, вундеркинд хинна саг ва, За считанные дни, иврит бий, жугтий мотт. Из Ӏомабаьб цо, дий хьона, пайхамара, цунна дӀа каьхат хӀама хьадоагӀе, цо дӀадохийташ дола каьхат цунна перевод де аьнна. ЧӀоагӀа тамаш йолаш, хьаькъал долаш хинна саг ва. Зайд бин Сабит хьавийхе-виха, цар Абу Бакр, Ӏумар волаш хьавийхар со, йоах. Цар аьннад цунга, хьажал, аьннад, иштта цхьа комисси хьагулъе, Къуръан ховш бола нах, мана мутаватир долаш передать даьд из, хьагулбе, уж яздаь мел йолча моттигаш, уж каьхаташ, хӀамаш, уж хьагулде, Къуръан цхьан метте хьагулде деза оаш. Из болх бе беза Ӏа, аьннад. Цар даьр, хӀанз цу Абу Бакрас даьр, цул тӀехьа цунах цар хьадаь, цар цхьа верси ма мичай яр, цунах пхи верси Ӏусмана яьй. Из цхьа хӀама тоъаргда саг лакхе Фирдовс ялсмале чу вахал, хӀана цул чӀоагӀа заслуга хургьяц дина хьалхашка яь саго. ТӀаккха Зайда аьннад, мишта Элчано даь доацаш дола хӀама мишта де ях оаш сога, аьнна. ТӀаккха цар уговаривать, объяснять даьд цо. Объяснять даьд, иштта да, иштта да, вай кхы керда хӀама арадоаккхаш дац. Просто цхьан метте гулдеш мара дац. Къуръан дагахьа ховш бола нах дӀабаьлча, дий хьона, ер дусаргда ер, укх сахьате довр кхерам ба ер. ТӀаккха Зайда йоах, лоам бий, лоам, лоам хьа а баьккха, цар сога дӀадехьабаккха аьнна даларе, аттагӀа ма дар сона, йоах, цар хьаде аьнна долаш дола хӀама дечул. Сел хала дар сона, йоах, Элчано даь доацаш дола хӀама хьадар. Иштта чӀоагӀа хиннаб уж пайхамара суннат тӀа, иштта хиннаб уж пайхамара асхьабаш. Иштта хӀама хиннад, цигача гулдаьд из. ХӀанз санна вай Ӏодешаш дола цхьан бехкарга. Цул тӀехьа кхы дукха дӀа хьаракаш хиннадац цу хана, тӀадамаш хиннабац. Ну, царна кхоачам хиннаб цар, иштта кхетадеш хиннад из. ТӀаккха тӀехьа-тӀехьа Ӏарбий мотт ца ховш бола персаш, туркаш, хӀамаш дӀаюкъе баьнначул тӀехьа уж наха из Къуръан харцахьа деша доацаш, тӀадамаш, хьаракаш, чӀоагӀа дукха, дий хьона, прогресс хиннай, ну, деррига фуд, средство мара яц, Къуръан ше цу алапа Ӏотеха дац, Ӏодаьккха дац, цига йолаш йола разночтенеш иштта Элчангара хьаяхкай. Из бусалба наха Ӏотеха дац, Дала иштта Ӏодоссадаьд из. Тхьовра вай ма аллара, Малики йовмиддин, Малики йовмиддин, из АллахӀагара да шаддар. Цудухьа Къуръан ховш умматах нах хила беза. ХӀанз шун ха йоаергьяц вай дукха. ТӀаккха Ӏамал е еза, Къуръан Ӏамал е дайтад. Да, дешар дика да, Ӏомадар дика да, декхар да, но Ӏамал е еза цунца. На вай конституци я из. Закон да вай из. Ибн МасӀуда йоах: كان الرجل منا, тхо, дий хьона, إذا تعلم 10 آيات, 10 аят оаха Ӏомаду, йоах Ибн МасӀуда. لم يجاوزهن, 10 аятал дӀадехьа дуллацар тхо, йоах, حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. Цар маӀанаш дайза, тафсир Ӏомадаь, Ӏамал хьаяллалца. Хьал 10 аят Ӏомаду оаха. Цар маӀан Ӏомаду оаха. Ӏамал йой оаха царца, тӀаккха следующий 10 аят хьаэц цо. Иштта дар тхо, йоах цо. ТӀаккха ер аят Ӏодийшад цо, Ибн МасӀуда: الذين آتيناهم الكتاب, оаха шоашта китаб денна болаш бола нах, يتلونه حق تلاوته, деша дезача беса из Ӏодешаш, деша дезача беса из Ӏодешаш, أولئك يؤمنون به, цунга иман дилла нах ба хьона уж, йоах Дала. Ай, деша дезача беса Ӏодешаш яхар фу яхар да аьлча, йоах Ибн МасӀуда, деша дезача беса Ӏодийшар маца хургва хьона из Къуръан аьлча, يتبعونه حق اتباعه, цунна тӀехьа ваза везача беса тӀехьа вазаш яха маӀан да цун, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Дала йоах: هذا كتاب أنزلناه, шоана доссадаь жай да оаха ер, مبارك, беркате да ер, فاتبعوه, тӀехьа даза укхунна, йоах Дала, واتقوا, Даьлах кхералаш, لعلكم ترحمون, Дала къахетам бергба шух. Цхьаннахьа йоах Дала: مثل الذين حملوا التوراة, Товрат Дала шоашта тӀадилла, жугтий ба укхаза бувцараш. Товрат Ӏамал е аьнна шоашта тӀадилла, ثم لم يحملوها, тӀаккха из Товрат дӀа ца дихьа болаш бола нах сенах тара ба аьлча, كمثل الحمار, вир дий, вир, осёл. Цунна тара ба уж, йоах. يحمل أسفارا, ги дехка жайнаш дӀахьош дола вир. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Даьла аяташ харцдаь болаш болча наьха пример, цар куц, во куц ма да цар, йоах Дала, цу жугтий дийшача наьха. والله لا يهدي القوم الظالمين. Зулам деш бола нах АллахӀ нийсбеш вац. Вирд, дий хьона, жайнаш, хӀамаш Ӏа цунна хьаги дехкад Ӏа. Жайнаш ийца дувцаш, цу жайнаш фу яздаьд хой цунна, вӀалла пайда эций цо? Эций, хӀана, хьайба ма дий из. Уж мурд ба уж, йоах Дала. Товрат Дала доссадаьд оаха царна, йоах, цар цунца Ӏамал ергйолаш. Цар Ӏамал яь яц цунца. Вроде бы хьатӀаийцад, формально. Но циденца цо яхар хӀама даь дац цар. Товрат тха жай да, яхад цар. Оаха Товрато ма яхар да дац, яхад цар. Тхо Товратага иман дилла да, Дала тхона Ӏодоссадаьр Товрат да, яхад цар. Но цу Товратаца Ӏамал еш бац уж. На цу Товратаца Ӏамал еш баларе, вай пайхамарга иман дилла дезарий цар? Цу Товрата чу аьннадий пайхамарга иман дилла? Аьннад, тӀехьарча заман чухь воагӀаргва шоана. Дилла дий цар? Дилла дац. Вирах тара ба уж, йоах Дала, ги дехка. Шин жайнаш нагрузить даь, цу яздаьр фуд ца ховш, цу долаш дола хӀаманца пайда ца эцаш дола вир дий, цох тара ба уж, йоах. Уж моргги бусалба нах хул, нагахьа санна вай Къуръанца Ӏамал ца йой. ТӀаккха Къуръан Ӏомаде деза, Къуръан дӀа-хьа доаржаде деза, Къуръан хьеха деза. Элчано йоах: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух эггара дикагӀа вар, йоах, Къуръан Ӏомадаь наха дӀахьийхар эггара дикагӀа ва. ТӀаккха цхьан хьадисага йоах Элчано: «أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق ويأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم». Или ولا قطع رحم. МалагӀа вар ва шух, йоах Элчано, асхьабашта цхьан дийнахьа багӀача метте. Бутхьан яха, ну, из, цу, фу оал цох, Мадинате юхе хинна моттигаш я-кх уж, юхе гаьна йоацаш. На окраине, юхе, Мадина зӀамига ма хиннай цо. Цу Бутхьане ваха или Ӏакъикъ яха метте дӀа а ваха, цигара كوماوين, йоккха горбаш йолаш, йоккха, дий хьона, дорогой мах болаш йола ши инкал цигара хьайоалае. Е къа а дац шоана, е гаргало хоадаяр дац шоана, е сагаца гаргало хоадае езаш дац шо, къа де дезаш дац шо, гаьна даха дезаш дац шо. Юххе цига, цу Бутхьан яха метте, Ӏакъикъ метте хьалдаха, бесплатно, дий хьона, ши инкал Ӏочуйоалае хьан безам боаккх шоана, аьннад. «يا رسول الله, аьлар цар, йоах, كلنا نحب ذلك». Ай, тха массане боаккх, аьлар, йоах цо. Хьалваха инкал, из массо эггара еза. Цу заман чухь эггара дезагӀа дола рузкъах рузкъа хиннад из. ХӀанз примерно дикагӀа йола ши машен Ӏочуйоалае бесплатно хьан дезаргдар сона, хӀанз аьлча моргге примерно хӀанз из кхетам ба-кх цар цу хана, пайхамаро из къамаьл царга хьадеча хана. ТӀаккха аьлар, йоах, Элчано: «Дика да, أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد, шух саг маьждиге Ӏочуваха, فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل». ТӀаккха цо Даьла китабах ши аят цо шийна Ӏомадича, فيعلم أو يقرأ آية, или ши аят Ӏодешача, маьждиге дӀаваха, ши аят Ӏомадой саго, е ши аят Ӏодеше саго, خير له من ناقتين, из аз ювцаш йола ши инкал я, йоах Элчано, цу ши инкалал дикагӀа ма дац шоана. Просто маьждиге Ӏочуваха, ши аят Ӏохайна, маьждиге Ӏодийша или Ӏомадаь, шо юха хьадоагӀе, ши инкал цул дикагӀа да шоана. وثلاث خير له من ثلاث. Кхо аят дале, кхо аят оаш деше, Ӏомадой, кхаь инкалал дикагӀа да шоана. وأربع خير من أربع. Диъ аят дале, йиъ инкалал дикагӀа да шоана. ومن أعدادهن من الإبل. Цунга хьежжа, 10 аят дале, 10 инкалал дикагӀа да шоана. 100 аят Ӏодеше, 100 инкалал дикагӀа да шоана. 100 аят деша фу хала да? ХӀанз Ӏохайча саго 15 минута, 20 минута Ӏодешаш да-кх 100 аят. Кхы сахагӀа дешаш да. Цудухьа Къуръан хьехар парз кифаят да уммата юкъе цхьаболчар де дезаш да из. ХӀана аьлча Къуръан дӀа ца хьехача, Къуръан ховш нах дӀабаргба, Къуръан наха уммата юкъе дӀадаргда. Цудухьа ер хӀамаш фарду кифая, бусалба наха юкъе парз кифаят долаш дола хӀамаш да, хьадараш, тхьовра ма аллара, фард Ӏайн долаш дола, обязательно долаш дола хӀамаш да. Лакха волча АллахӀа из Къуръан цунга иман дилла дезаш бе иман диллачарех а, из лархӀа дезаш бе лаьрхӀачарех а, из дезде дезаш бе дездечарех а, цунна тӀехьа дезачарех а долда вай АллахӀа. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.